soy la doctora Cela Martos. Hoy vamos a hablar del tema del bruxismo. ¿Cuáles son los síntomas, los signos clínicos que vemos en la consulta? El origen de este bruxismo, cómo se padece, por qué se padece, qué tratamientos existen para tratarlos. Si están motivados e interesados con este tema, los invito a seguir con este video. Gracias. Bueno, el bruxismo normalmente las personas dicen: hoy me desperté con un dolor aquí, tenía todos los dientes apretados y me amanecí con tremendo dolor de cabeza o algo así. Bueno, cuando las personas aprietan los dientes, eso se llama bruxismo científicamente. Es también rechinar los dientes. ¿A qué le llamamos rechinar los dientes? A sonar los dientes. Cuando hacemos ese movimiento de desplazamiento, así de hacia adelante y hacia atrás, o hacia los lados, ese movimiento es un tipo de apretar los dientes y un tipo de bruxismo. Les quiero comentar que el bruxismo es transversal. Lo puede tener todo el mundo, incluso por viejitos que son solamente portadores de prótesis. Sí, dicen, pero es que esta prótesis no me ha durado nada. No, señor, no es que no le ha durado nada, es que usted bruxa y hace ese desplazamiento y prácticamente, como se dice, se come los dientes de acrílico que tienen las prótesis. Este movimiento es un movimiento involuntario, inconsciente. Usted no lo puede dominar. El bruxismo puede ser tanto durante el día, cuando te pillas, por ejemplo, viendo una película concentrado y te pillas así, muy nervioso porque no sabes cómo va a ser el final de la película, o cuando estás en un examen, en una prueba y estás ahí también apretadita, concentrada. Esos son bruxismos diurnos. Y también pueden pasar en la noche. Esos son uno de los más molestos, porque ese te da cuenta, sobre todo cuando tu pareja te despierta y te dice: estás apretando, estás sonando los dientes, y ahí sí que también tenemos que entrar a preocuparnos, ¿no es cierto? Ahora queremos comenzarles sobre los síntomas que se aparecen. Ya les expliqué que lo más frecuente son los dolores del macetero, de este músculo, de los músculos de la cara, dolor en la cabeza, dolor en el cuello, dolor aquí en la espalda. Puede estar relacionado con el bruxismo, puede. No quiere decir que siempre sea la misma, esa es la única causa. Y también puede dar dolor de oído. Nosotros como dentistas, ¿qué vemos? Que también ustedes lo pueden ver si son buenos observadores. Nosotros en la boca vamos a encontrar unos dientes muy desgastados, podemos encontrar fracturas de algunas piezas dentarias, podemos encontrar encías retraídas, recesión de las encías se llama, que es una encía separadita. Podemos encontrar abrasión. ¿Qué cosa es abrasión? Sobre todo cuando uno se toca un cuellito del diente y con la uña se siente un escaloncito. Cuando los dientes están chuecos, puede también favorecer a desarrollar un bruxismo. Cuando hay malas posiciones de la mandíbula. Otro signo que puede aparecer en la boca es cuando uno se revisa por dentro en la mejilla. Puedes encontrarte que apretaste los dientes tanto durante la noche que tienes todos los dientes marcaditos en la mejilla o en la lengua. En cuanto al origen del bruxismo, ¿quién causa el bruxismo? Aún no está determinado. Existen muchas posibles causas. Ahora, en la sociedad moderna, ¿con cuál lo relacionamos más? Con el estrés, con la ansiedad. ¿Y quién no está estresado? También hay estudios que lo relacionan con hábitos como el alcohol, el tabaco y alto índice de tomar café. Les quiero comentar algunos de los tratamientos que hay, de los más básicos y de los más modernos que existen ahora en este momento. Se trata con medicamentos que son relajantes musculares, existe kinesiología, existe también el famoso plano de relajación. Este plano de relajación, vuelvo y repito, lo ideal no es comprar ese que está en la farmacia, que le sirve para todo el mundo. No, los tratamientos dentales deben de ser personalizados. Sería una cosa parecida a esto, y tal vez aquí se van a reír un poco porque creo que la mayoría ya de las personas conocen el famoso Botox, haciéndose unas infiltraciones aquí en la zona del macetero, del músculo este que les digo que es el que se aprieta o que más se aprieta, que distiende el músculo y lo mantiene más relajado durante 4 o 6 meses. También existe tratamiento con láser. Tratar de usar técnicas de relajación, de meditación, de
de tratamientos de hipnosis, todo aquello que nos ayude a llevar una vida menos estresada, más relajada, más armoniosa con el mundo y con nosotros mismos. Cuando es muy grave, con un especialista ya de articulación temporomandibular, que es una de las que más se afecta con el bruxismo. Pueden ser atendidos por cirujanos especialistas, cirujanos maxilofaciales, que en el caso de nuestra consulta tenemos a nuestra querida doctora Liliana Rodríguez, especialista y autorizada para hacer este tipo de tratamiento y este tipo de evaluación. Bueno, con esto damos terminado el video de hoy. Esperemos que le hayamos aclarado varias dudas que hayan tenido con respecto al tema de bruxismo. Los invitamos, como siempre, a seguir en nuestras redes sociales y también a escribirnos y a contarnos qué temas de interés les pueden motivar a que nosotros hagamos otros videos. ¡Chao!